Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo Jois Ibaom San Lucas. Nakjotshik Jerusalén di Jesús kinumek sa Shtyank Samaria rikin Galilea. Ut nakkosh okak sa hun tenamit laheb chikuin saklep rishep ke elkchak chishkulbal. Ke shaklik chak chinacht ut ke shtie chikaw shtyabe bishkush. At Jesús, at Solonel, chakushtanako. Nakli Jesús kirilep kishkiere. Atyukesh ut kiomak erip chiroep laktir. Ut nakjokep shik ke kirtasik. Hureb an kiril nakshkirak, hokan nak kisutqik chak. Kyochish mankiru lios shikaw shtyab shkush. Koshupup rip chirok li Jesús ut ki okshish banjushinkil chiru. Utaan hunak Samaria. Tohanak li Jesús ki okshish yebal. Maikata bi shekirak salahebal. Utlipelebchik parkwangep. Makakpi ain di halan stenamit sutqik chak chishlimankil rulios. Ut kishtiere. Shaklin utatyu la papan skolokakwe. Ratin likakwa Bijak shakushtana rueb Fokana shekira utsestablis kol valve Vikinarom at Diyos tiukwaber Shtirtasim na balikyak Nakwanan kakwa Jesus Vikinarom at Diyos tiukwaber Shtirtasim na balikyak Sita shak chirupa machelar vet hatav Israel kwan Vikinarom at Diyos tiukwaber Shtirtasim na balikyak Nakwanan kakwa Jesus Vikinarom at Diyos tiukwaber Shtirtasim na balikyak Nakwanan kakwa Jesus Jesús, kahona koara, konak la achara, eblik yahun shilkutan.